Guys, pini ke non dapprang dapprang pilo, bojar akimu. Kenam akimu hedi, lasi tunponji pulo. Lake non ne tunponpo jo. Chome-upo dei la ho, non tunpo. Lapu abang ke bokbok abang bhaji ponbom hedi, bokbok abang pangjirlo ansi, kimu abang jokdunpo pu jalo, lasi malomso diplo pen ako ingpu thulo, lalo, bokbok abang ingjirlo jo, parke lasi kimu abang jokdun thulo hedi, kimu abang cham-etlo, cham-et pensi jokdun thulo. Parke lapu kangvoi pachemilai nangpo hedi. Chomesen lason hedi, hem epangreng akimu hedi. Langpo. Oh, au ha ke, oh, oh. Kemenlo guys, bo. Lok lok lo hedi. Kemenlo. Musi kangvai nilo guys, neke jo arve ta kejangso kali. Nodeng epak, arve ta kejangso kali. Nonsi kangvai lang. Arve jangpik setame hedi. Eri eri lo. Musi phan lok lo hedi. Pare non ingvai ponpo. Lalo te paklang re yo. Musi dopiklo, kangvai, kangvai, kangvai nangpo. Musi ingvai lang te. Pamu pen kimu aphan ketunpo jo men-etlo, pare kechopo. Pamu pen kimu aphan musi, hanserang, bhendi kecholong ke. Musi yo ke. Kimu lo. Non abang ke an cho-et jo-et pen hedi osomar atum aphan pini tuition kejutlo mati di, amatsi osomar atum aphan Maggi tunpi jalo hedi, amatsi osomar aphan aning parongji pu. Lalo te langpon tha osomar atum aphan, lang machingki. Chome, chomepik ma? Oh, klarno ida ke chulok lo bujo di. Pini last lo di exam? Penap tokdun pame na de. Ha? Tokdun pame po ma? Choma chona de. Koson la Kasim? Chome ma chono? Chome. Tasty na? Ha? Oh. Kalang. Klarno e chomepik ma? Ha? Lalo te non bai cho-et jun-et pen osomar atum hem chedampo pu ma hedi, arve jangdut jalo, arve abang hedi. Arve abang jangdutlo amatsi osomar atum nodeng pen setame hem chedam nangkoklo hedi, kangtinglo mati di. Amatsi lalo pini ke ining tame dunu jen asonlo, osomar atum pen pini pen e tuition tame jut-etlo, kachekaklo hedi. Mo la July bon khuli-etsi la neli thanthupo hedi. Lalo te pini a-vlogs ke la-ansi neli pajut-ik kokpo, kadokave aphan setame bye bye.